Kolombai ka tauke busno tini ang norong ni hai dipok ni taman YouTube channel tauke busam tini hai norong khani koekta kok saklai nai tei norok kaham pai khana khaidi tini tirprahani tiprasarong ni bagoi ni sanai tiprasaro kubongma borok kubongma party khailemani au ganatantra hini salayo ganatantra ni bisingo tiprasarok samne musung tui sak khailai tonglayo abono tuino norno kaham kai bojogui silana ni bagoi kisa chai tongnai tei norok bo alugui nainan khaidi pilan sim paithak jora tam khai baksa anu chaje apanungi mano tam kai men tini ani sungmung kai RSS tabuk tirprawo tiprasa RSS rok khai tongnai bornosi ani o tini ni koekson rok nai borno sumnai tiprasa ni bagoi norok RSS rok tamonai tiprasa ni bagoi tiprasa no Kristan no subayoi Kristan ni Holy Cross Don Bosco school no subayoi norok ki Hindu sramnani Santikali mission rok ni school lo khuluk tomani busuzra toi aguri manno abo norok ni thani sungmung tongnai norok tamo khainai tiprasa rok abo to kaisa buini dagi mumbai si choli tongsin tirpra hawo haidi bataute busong tabuk main mudda kok sawano tabuk je sini tirprasa RSS khainai rok norok tiprasa no muthangani bagoi norong ni nahar mung tamo abo norong thane ang sumung yafaru norok tiprasa no bowa hekai muthangnai tiprasa RSS khai tongnai rok na norok chakri kaisa okthai kaisa nijini bohok banji thangnani asukthai ni bagoi de samung khaitong abo ang jobab sanu norok je kunu media ni busang rogo waisa suk somai ma kai haklai di ang khana ni musungu norong ni nahar mung tamo norok ge tiprasa bai tiprasa divide khelemani Kristan tei Hindu hinoi woma jagawa ang divide khaiman nugu akai tiprasa je khosuri tabuk tiprasa na haro man thogya angui tongmani abuni bagoino buba gara tabuk greater tipraland noi kaisa dabi tisai tongmani o greater tipraland chara bartha gana angui tabuk abo khorang tisa jagoi tong norok le tamo nai RSS khainai tiprasa ro tei BJP khainai tiprasa no busanai BJP khainai RSS rok to ekeisi borok RSS ni ideology baisi BJP choli tongba okhondo bharat nai nai tabuk Mohan Bhagwat ni bini ideology tamo Pakistan Bangladesh Nepal jasapan Bhutan rong nawoi jotono nawoi no okhondo bharat bo kaisa bharat ha kotonno India no tebo hator rinani tebo kotor khainani okhondo bharat mala getar India obo haikene buba gara kaisa getar ipra land ni tisamani jagawo norok saput de khaiya abo ani sungmung tongnai norong thani geta tipraland tau boba gara sani tongo RSS khainai tiprasa rok norok le o samoton dekhai abo kaisa BJP ni RSS ni naharmung no o geta tipraland India bai kagi thangnani ya borongso India ni tebo hawa rinani separate state ngi thangpano India bai kagi thangya borongso 28 ta state ni bisingo 29 ta state ngai tebosi 12 ta kotoro state bari nai abono tui norong ni tamo wan chungmung norok abo clear khaidi norong ni bokhrogo abo hai tui wada wan chungmung rok tisaka naki norok asukthai ni bagoi nok kaisa ni bagoi kaisa sakri ni bagoi norok samung khaitong o tiprasa rono sunggo ang je RSS khainai je BJP ni president tongmani Rajiv Bhattai sono katla kotoma 8 langoi mandai league ni 5 kg ojon ni katla rok langi charimani abo jotonan thani khobor sopai tongo 5 kg ojon ni katla a gainor saiman na busu koto aro abo asok tai ni bagoi de ho awanji rono sari mani ai nan ni phainai wanji ro no khulumoi akoi noro katla a ro rom ro homani wanji rong ni priyo to katla ablei cinti prasar kai wak bahan abun bagoi wanji rong ni bukha paina ni bagoi katla koto romoi ro homani sini lik koto handai harong ni ban koto ni katla koto romoi ro homani ro praman tongo upjak tabuk RSS khainai amung mangsalia kobongma sini tiprasa RSS khai tongai borongsi ani o kok thai rok tini ni sungmung jeto nugui to hakai ano baksa sajai apanungi manu tam kai sajai amna ni kon ko gya abo 12 লক্ষ 15 লক্ষ tiprasa ni sungmung tam kai ganatantra wo joto ni odikar tongo sungna ni bo odikar tongo tiprasa ni prasani bagoi thangna ni bagoi tamo nahar mong busango सबका साथ सबका विकास kai kaisa borok vikas ngi thangman bai dengnai atla asari oi kaisa asuktai banui pus kaisa man thangano kaisa mantri pot manano ba MLA pot manano asubai nini 15 লক্ষ tiprasa no bowa haikai norok banchirit langnai obo clear khaibedi obosi tini sumung kobangma jaga tabuk norok nukna oje work bill nitumani o jaga kobangma borok kobangma system kai bujungna ni sai to goitongo o work bill kha jemun property tongman tabuk thorusarong ni masjid rok kobangma jaga tui tongmani a jaga rono borok tokol khainan bagasi o work bill obo hainu sudu thuruksan simingya tabuk ni sakma phanung to borong ni buddhist ni mundir rok tei Kristan ni school Holy Cross Don Bosco jaga kobangma na harjak
abahai o bartha kotro jaga kobama dokol khayoi charge nok rok tangi tongman no borok seknani bagoi o kaisa workville abono sinani bagoi sai tubdi a jaga no segoi gorib rok no bagna ni sawo kento obojotonu jumla borok agi bu 15 lakh rina hini jumla khayoi riya kaladon doktu buna hini sawi dimaya angkai tau bu obojotonu segoi obojotonu ambani adani sono rina ni bagoi si kaisa plan abo norok kaham kai sinani bagoi khaidi obojotonu borono murko sramani si angkai tiprasarong ni abu para wo koita charge nok nongkha abu po seknani pala angkai abo hairono sung silainen nangnai saiman nan nangnai abo plan angkai obosi uriong no ganang khainani fu angkai 15 bosor rung kai tong tia prisai tong tabo 11 bosor running soli tong BJP rok 2014 ni simi phaimani tamni bagoi kuring tong tamni bagoi gas rok dambari thangbai ka petrol diesel rok dambari thangbai ka abu ke bode sungnai tong norni bokhro rok abo haiwan sunai tong abo tini bartha gotoni 140 কোটি borok jawab sungui tongu kento sini tirprani 15 lakh tiprasarok kai mungsa sia asu thaini bagoi nok khungsani bagoi letin nok kaisani bagoi thanga jaw sabo man kha maya hini rutuk layo se go andolon khai tongman nugu mongya bari area rogo sini ojit babu ni channel rogo nugu sabo khitai nok thik demangkha nok thairok demangkha nok hok demangkha aboroksi nini kusung tiprasarok taburu khlai jagoi tongmani abo ni bagoi kai seboda saiman school no komi tongmani rok school no komi tongmani rok hosori tongmani rok ei ADC area of general samui tongmani rok seboda saiman saimaya abo haino kok mung taute buksong norok ani o video no tam bahayingja comment section no comment khadi tai kotal hungkai subscribe khai tondi norang thani notification phainai amudam phayo daily video rime phano phainai haipon subscribe khai toni khai norang thani notification phainai abon bagoi bell icon no kija click khai tondi taute buksong subscribe khaina ni ta pokdi ei hamjagai to hai like khaidi amsuno sanai taute buksong o video na angte besi log rilia belaikai buskang ni din hamya phaitongo belaikai hamya bo haikai khusuri klang thanai tiprasarono abonorok sigalak sini tiprasarono tamorikha mungsaria o letin nok kaisa paka nok nei awoi thogui tong chakri rinai nei tau boindo kono chakri kri wama chakri boron mani tong norga borok toy thonadi sidi saimandi busango augdi angke buni bukhao subaina ni bagoi phaiya bishes kai RSS ti prasa khai tonai rok norong no tam ni bagoi hindu christian nei khak de hinisa eke norok getar tripalan support dekhai norong ni nahar mungsi getar india gai tam ni bagoi getar tripalan no support khaiya ini point getar tripalan tam ni bagoi RSS khane ti prasa rok support khaiya ba BJP khane ti prasa rok support khaiya abo somung narnai jot tot RSS khane ti prasa rong no sungdi tei 1G RSS khane rong no sungdi BJP khane rong no sungdi getar tripalan abo kaisa getar india no abo RSS rong ni ideology amsung situ norok kaham tong ni susto tong ni tini ni bagoi jot tononu khulom baikha